Ysbryd y tragwyddol Dduw, disgyn arnom ni. Ysbryd y tragwyddol Dduw, disgyn arnom ni. Plyg ni, tri ni, golch ni, cod ni. Ysbryd y tragwyddol Dduw, disgyn arnom ni. Wel, cyfieithiad o emyn yr Americanwr Daniel Iverson sydd yn ein harwain ni i'r defosiwn yma heddiw. Ysbryd y tragwyddol Dduw. Chris Owen yw'n enw i ac yr Ysbryd Glan yw fy thema. Fe wrandawn yn gyntaf ar ddetholiad o eiriau Paul yr Apostol yn sôn, wrth gwrs, am yr ysbryd. Mae'r ysbryd ei hun yn cyd-dystiolaethu a'n chysbryd ni, ein bod yn blant i Dduw. Oherwydd nid ysbryd caethiwed sydd unwaith eto'n peri ofon yr ydych wedi ei dderbyn, ond ysbryd mabwysiad yr ydym trwyddo yn llefen Aba, Dad. Yn yr un modd, mae'r ysbryd yn ein cynorthwyo yn ein gwendid. Oherwydd ni wyddom ni sut y dylem weddio, ond mae'r ysbryd ei hun yn ymbil trosom ac ocheneidiau y tu hwnt i eiriau, ac mae Duw sy'n chwilio calonau dynol yn deall bwriad yr ysbryd. Mae ymbil y mae tros y saint yn ôl ewyllus Duw. Ond ffrwyth yr ysbryd yw cariad, llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder, hunan ddisgybliaeth. Ac yn olaf, a chwythau wedi chi glywed gair y gwirionedd, efengyl eich iachawdwriaeth, ac wedi i chi gyredu ynddo. Osodwyd arnoch yng Nghrist sel yr Ysbryd Glan. Yr hwn oedd wedi ei addo. Yr ysbryd hwn yw'r ernes o'n hetifeddiaeth, nes ein prynu ni'n rydd yw meddiannu ni'n llawn clod i Dduw. Wel, dewch i'r farchnad y fi baratoi am y Nadolig. Paul, wrth gwrs, yw'r arbenigwr ar yr Ysbryd Glan yn y Testament Newydd, ac mae ei ffordd o ysgrifennu amdano o weithiau yn rhyfedd ac yn fywiog iawn. Mae'n defnyddio termau mae wedi cael o'r farchnad. Mannau prynu a gwerthu bisi yma, enwedig adeg y Nadolig yn dyfe, ond cofiwch gadw pellter a gwisgo mwgwd, wrth gwrs. Dyma amser i ni baratoi am y Nadolig. Dyna beth yw pwrpas yr Adfent, paratoi, prynu anrhegion i'r teulu. Dim digon arian. Talwch ernes, deposit. Cofiwch hefyd rhaid danfon y cardiau, dod i'r addurniadau fyny. Archeb y Twrci efallai. Rhoi pint neu ddwy lawr fel deposit yno hwnnw hefyd, cyn cael talu'r gweddill a chael yr aderyn diwrnod neu ddau cyn Nadolig. Eleni beth am ofyn hefyd am anrhegion arbennig, anrhegion fel grym yr Ysbryd Glan yn ein bywydau ni, enwedig eleni, mewn amser digon diflas ac ofnus. Mae angen fawr yn dosau am lawenydd a gobaith eleni. Daw hwnnw o'r ysbryd. Awn i'r farchnad agored yn Ephesus i ddeall Paul efallai, enwedig y darlleniad olaf. Dychmygwch os gallwch chi y sŵn a'r cyffro yno, yr iaith groeg wrth gwrs, a'r prynu a gwerthu. Bydd yr rhan fwyaf ohonom yn gyfarwydd o dalu blaendal neu deposit cyn prynu rhywbeth heddi, tŷ, car, gwyliau, Twrci. Dyma'r cam cyntaf yn dyfe.
i sicrhau cytundeb. A gyda'r cytundeb efallai fydde yna ddogfennau cyfreithiol ac angen sel awdurdodol arnynt. Yn yr hen diwrnodau, sel mewn gwyr coch oedd y drefed. Mae cwmnïau yn defnyddio dulliau electronig heddiw, wrth gwrs, ond yr un syniad, yr un awdurdod sydd stamp o berchnogaeth fel petai ac awdurdod. A dyna chi gontract. A dyna, meddai Paul, drwy'r Ysbryd Glan, mae Duw yn gosod ei sel arno ni, arwydd o'i berthynasef anine. A'r ernes, wel, y garanti neu'r deposit, blaendal o rhywbeth sydd i ddod. First instalment, os ydych chi am, yr Ysbryd Glan yw'r blaendal hwnnw o'r bywyd sydd i ddod. A'i ymlaen i'n hatgoffa ni, mae'r ysbryd hwn sydd yn ein gwneud hefyd yn blant i Dduw. Yr Ysbryd Glan sydd yn ein galluogi ni, alw Duw yn Aba, Dad. Ysbryd sydd yn ein cynorthwyo i weddio, i'n helpu ni i weddio, hyd yn oed os nad oes gennym y geiriau a'r gallu, neu'r gallu. Hyd yn oed os mae'r cyfan a gallwn ni wneud yw pleidio ac ocheneidio mewn gwendid. A mae'r ysbryd yn deall, yn cyfieithu fel petai, yn siarad ac yn pleidio ar ein rhan. So dyma ni yn y farchnad eto yn Ephesus, geiriau groeg Paul, sef arabon, ernes neu deposit, a sfragitso, sel. Dyna'r geiriau groegaidd. Garanti neu deposit. Mae yna hen lawysgrifau, chi'n gwybod, groeg, yn defnyddio'r termau busnes yma yn gyson. Gwylwyd ar waelod sawl darn o bapur y gair arabon wedi ei sgrifennu gyda swm delidus wrth yr ochr. Rhywun er enghraifft wedi derbyn 1000 o ddrachmau fel arabon i brynu buwch, buwch yn y farchnad yn Ephesus. Dim eisiau arwain y fuwch am oriau trwy'r dydd, felly mae'n talu'r arabon hwn a gallu dod yn ôl ar ddiwedd y diwrnod i dalu y gweddill a pigo lan y fuwch. Byddai Cristnogion y ganrif cyntaf yn gyfarwydd iawn ar termau yma ac yn deall trosiad Paul hefyd. Yr arabon yma yw'r sicrwydd o'r sancteiddrwydd perffaith sydd i ddod, ragflas o'r bywyd tragwyddol. Cawn ffrwythau hefyd fel yn region adeg Nadolig, wel mae Paul yn sôn am ffrwythau'r ysbryd. Blaen ffrwyth y bywyd Cristnogol, meddai. Cariad, llawenydd, tangnefedd, goddef garwch. I ni ddim clywed cymaint yma gair hwnnw, dyn ni. Goddef garwch, tolerance. Garedigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder a hunan ddisgybliaeth. Ond bod Paul yn gallu trafod groeg gyda'r bobl yma, iddew oedd Paul, a mae gan yr iddewon ddiwinyddiaeth arbennig hefyd ynglyn â'r ysbryd, iddyn nhw mae'r ysbryd yn dod â bywyd ac anadl a nerth. Ein gobaith ni felly yw i ni gael ein hymnerthu a'n grymuso gyda'r ysbryd hwn, fel unigolion ac fel eglwysi hefyd. Yr ysbryd sy'n anadlu bywyd i'r eglwys. Yr ysbryd sydd yn rhoi iddi hi nerth a phwer. Yr ysbryd sydd yn rhoi'r gallu iddi hi symud a gweithredu yn ein cymunedau ac yn y byd. Nawr, heddiw, nid jyst yn y bywyd sydd i ddod, ond nawr hefyd, heddiw. Dyna rôl yr eglwys, a'i ddeinamig. A chi air groegaidd arall, dynamos, pwer yw'r Ysbryd Glan. Mae yna berygl bod ein difaterwch ni yn cymryd drosto a'n diffyg mentro ni heddiw yn gallu bod yn rwystyr. Gan dewch felly orffen
ar eiriau gwenallt. Yn ôl yn y 50au, mor bell yn ôl â hynny, yn ei gerdd yr eglwysi yn ysgrifennu amdanynt. Hen lwniau ydynt. Y tu ôl i'r llyfrdorau yn llecian yn y llaid a'r llacs. Rôd ar ei hangor, baw ar ei bowiau, ei byrddau heb baint a'i chwyliau yn racs. Ar ogwydd, y maint fel pe bai arnynt arthritis yn ei haelodau, heb allu codi mwy. Anghofiesant am y môr, ond pan fydd y llyfrddor yn gadael awgrym o'r llanw i mewn atynt hwy. Ond nid fel hynny ddyle fod a grym yr ysbryd wrth gwrs. Mae Gwenallt yn gorffen gyda'r geiriau hyn. Pe gofynent i'r anadl, godi'r llyfrddorau, a mentro allan i'r afresymol fôr, hwy a gaint weled y Crist wedi ei hoelio ar ei groes, yn disgyn oddi arni, yn dyfodi'r dyfroedd ac yn tagu y stormydd ein hoes. Yn adla anadylior, llanw ein bywydau ni, fel y byddod y gariad di a'n gwaith bod yn un ar eiddo ti. Dewch i ni gyd weddio. Geiriau y tad helder cymara. Dduw cariadus, agor ein calonau, fel y gallwn deimlo anadl dy ysbryd nawr yn chwarae yno. Agor ein dyrnau, fel y gallwn estyn llaw i'n gilydd a chyffwrdd ac iachau. Agor ein gwefysau, fel y gallwn ddrachtio mwynder a rhyfeddod bywyd. Agor ein clystiau, fel y gallwn glywed y ddioddefiadau di yn ei creulonderau ni. Agor ein llygaid, fel y gallwn weld Crist mewn cyfaill a dieithrin. Anadlad y ysbryd i mewn i ni, a chyffwrdd ein bywyd, a bywyd Crist. Amen. Bywyd moethus, a'r y byd, na'i perlau man. Fi'n rwyf am galon hapus, calon onest, calon lan. Calon lan.